Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Ludy Flores de luditerapia.com y en el video de hoy te voy a enseñar 3 sencillos pasos para comenzar a mejorar la pronunciación del sonido de la R o R suave. El primer paso va a consistir en abrir lo más grande que puedas tu boca. Enseguida, subes tu lengua y la colocas atrás de los dientes. Manténla ahí por 5 segundos. Descansa nuevamente. Y ahora procedes a limpiar tu paladar con la lengua como si fuera una escoba o le estuvieras barriendo, y vas a hacer ese movimiento de adentro hacia afuera. Esto fue todo por el video de hoy. Comienza a poner en práctica estas estrategias y cualquier duda o comentario puedes escribirme a ludi.flores@luditerapia.com. No olvides suscribirte al canal si eres nuevo y nos vemos en el próximo video. ¡Adiós!